Mae cyflwyno datganiad personol yn gyfle I chi ddangos pwy ydych chi y tu hwnt i'ch graddau, ac mae ysgrifennu'r datganiad personol perffaith yn dasg sy'n gofyn am amser, meddwl a chreadigrwydd. Felly, dyma chydig o awgrymiadau i'ch helpu chi ddechrau ar ysgrifennu'ch datganiad personol I cys. Yn gyntaf, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n dechrau'n ddigon cynnar, felly eich gymryd cryn dipyn o amser I grynhoi eich syniadau, I ysgrifennu bob dim I lawr, I ysgrifennu ail ddrafft a chael rhywun arall I edrych dros eich gwaith. Ni fydd hyn yn digwydd mewn diwrnod, felly gwnewch yn siŵr fod gennych chi ddigon o amser i'w gwblhau. Ceisiwch rannu'ch datganiad personol yn 5 rhan. Cyflwyniad, eich tystiolaeth academaidd o sgiliau a diddordebau, tystiolaeth o'ch diddordeb yn y pwnc, sgiliau ychwanegol I ddangos bod chi'n unigolyn cyflawn ac yn olaf y casgliad. Dydy hwn ddim yn reol, ond mae o'n ffordd dda iawn o ddechrau'ch drafft cyntaf. Ystyriwch sut mae'ch diddordebau yn berthnasol i'ch dewis y gwrs, a byddwch yn benodol. Pa faes o'r pwnc ydych chi'n edrych ymlaen I ddysgu mwy amdano? Be ydych chi wedi ddysgu hyd yn hyn sydd wedi'ch ysbrydoli chi I fod eisiau astudio'r pwnc yn bellach? Sut ydych chi wedi ymwneud â'r pwnc tu allan i'r stafell ddosbarth? Ydych chi'n darllen am y pwnc, astudio ymhellach a chyrsiau ar-lein? Dangoswch yr hyn ydych chi wedi ddysgu a pham mae'r pethau yma yn gwneud I chi fod eisiau astudio'r pynciau. Gallwch hefyd dangos sgiliau trosglwyddadwy sy'n berthnasol i'ch cwrs dewisol. Er enghraifft rheoli amser, gwerthus o dystiolaeth, cydbwys o dadl a dadansoddi cymeriad. Ond peidiwch eu rhestru nhw'n unig. Dedwch wrth ni be wnaethoch chi fwynhau fwyaf a pha weithgareddau ydych chi wedi wneud sy'n profi'r sgiliau yma. Mae tiwtoriaid derbyn hefyd eisiau gwneud yn siŵr eich bod chi'n fyfyriwr cyflawn a fydd yn cymryd rhan mewn agweddau eraill ar fywyd prifysgol. Ymuno a chlybiau a chymdeithasau er enghraifft. Os gennych chi ddiddordebau neu unrhyw lwyddiannau rydych chi'n falch ohonyn nhw ar hyn o bryd, ydych chi'n gwneud unrhyw waith gwirfoddol neu elusennol, mi allith rhain fod yn bethau da i'w cynnwys. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n gorffen eich datganiad personol yn gadarnhaol. Rhowch grynodeb i'r tiwtor derbyn o'r rhesymau pam y byddwch chi'n ymgeisydd da ar gyfer eich cwrs dewisol yn y brifysgol. Rhai pethau eraill y dylech chi gadw mewn co wrth ysgrifennu eich datganiad personol. Osgoi defnyddio dyfyniadau, gradda eich ysgol neu goleg, ac yn bendant peidiwch y sôn am unrhyw brifysgolion penodol. Byddwch yn bersonol ac yn gadarnhaol. Ysgrifennwch sawl drafft a chadw bob drafft ar wahân. Gofynnwch chi athro, ffrind a rhiant neu warchodwr I ddarllen nhw a rhoi adborth I chi. A gwnewch yn siŵr eich bod chi'n cymryd eich amser. Pob lwc efo'ch datganiad personol, a dan ni'n gobeithio cwn i'ch croesawu chi Aberystwyth yn fuan.